Waktunya belah durian. Wow, ternyata ada durian. Inikah yang namanya durian Musang King? Duh, Pocong jadi pingin nih. Gagal bukan berarti berhenti untuk mencoba lagi. Karena setiap usaha pasti akan membuahkan hasil. Tertimpa musibah itu tak selamanya sial, saudara-saudara. Terkadang ada hikmah di balik musibah. Ini ketiban rejeki. Musibah dan cobaan bisa datang berkali-kali. Sabar, rejeki tak akan kemana. Durian, durian, hayo yang mau durian, sini merapat. Hari ini ada diskon besar-besaran, 70%. Wow, hayo, ada yang cepat. Jual durian. Jangan tuh. Jangan sampai kehabisan. Liu. Waduh, aku gak suka bro. Walah, gak tahu makanan enak ini. Ya sudah, kamu gak suka, biar aku aja yang beli. Ingat. Jangan banyak-banyak makan durian. Nanti bisa tensi tinggi loh. Ah, sok tahu kamu. Dibilangin gak percaya. Durian, Mas. Yang manis mana? Durian di sini semuanya manis-manis. Ini semua durian super loh. Mau yang besar? Apa mau yang kecil? Ayo, dipilih. Atau borong sekalian. Saya ambil yang ini. Tunggu sebentar. Saya punya satu stok durian spesial. Jangan bilang ke siapa-siapa ya. Ini spesial saya jual untuk Mas. Namanya Durian Musang King. Durian terkenal paling enak di dunia. Durian ini tanpa biji loh. Ya deh, kalau begitu saya beli yang itu aja. Nih, aku sudah dapat. Namanya Durian Musang King. Tanpa biji lagi. Yuk kita pulang. Sudah gak sabar nih. Ingat, durian itu bisa bikin tensimu tinggi loh. Waktunya belah durian. Yeah.
itu. Belum apa-apa kamu sudah emosi. Durian macam apa itu? Sabar. Jangan berhenti untuk mencoba. Oke. Mungkin tadi aku kurang sabar. Akan ku coba lagi sampai berhasil. Kosong. Durian ini gak ada isinya. Apes. Ini baru benar-benar durian super. Gak ada biji sama isinya. Kena tipu. Tuh, benar kan? Durian bikin tensimu naik. Bro, di kebunmu kan ada satu pohon durian. Bukankah itu pohon durian Musang King? Oh iya, baru aku ingat. Itu durian Musang King. Yang punya kebun aja lupa. Come on. Saatnya aku dapat makan durian Musang King sepuasnya. Wah, gak ada buahnya, bro. Maknyus. Sini bro, kita makan durian bersama-sama. Mumpung ketiban durian runtuh.